Diolch yn weddio. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod i geisio dy wyneb ac yn gofyn i ti drwy gyrhau wrthym a bydde di yn tywalt ysbryd arnom ac yn gadael i ni brofi o'th bresenoldeb yn ein plith. Diogel a bendithion hamser i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Rydych ni ddechrau drwy gan yr emyn rhif 149. Ar air delynau'r nef bydd seinio uchelef heb ball na phoen. Yr anthem felys faith fydd am achubol daeth a ffyr yn weddol waith y nefol oen. 149 gen i sefyll i'w chanu. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis sef Medi 21. Yr oedfa nesaf fydd pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd ein casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 314. 314.
darlleniad o'r salmau. Salm 86. Salm 86, dechrau'r adnod gyntaf. Gostwng o arglwyd y glist, gwrando fi, canis trian ac anghenus ydwyf, cadw fenaid, canis sanctaidd ydwyf, achub di dy was o fynyw, yr hwn sydd yn ymddiried ynot. Trigyrha wrthif arglwydd, canis arnat y llefaf beinydd, llawenha enaid y was, canis at y ti arglwydd y dyrchafa fenaid. Canis ti o arglwydd y dwyt dda, am a ddeigar ac o fawr drigaredd i'r rhai oll alwant arnat. Clyw arglwydd fy ngweddi ac ymwrando a llais fy mbil, y nydd fy nghyfyngder y llefaf arnat, canis gwrandewi fi. Nid oes fel tydi ymysg y diwiau o arglwydd, na gweithredoedd fel dy weithredoedd di. Yr holl genhedloedd yr rhai awneithost a ddeiant ac a ddolant ger dyfron di o arglwydd ac a ogoneddant y enw. Canis ydwyd fawr ac yn gwneithu'r hyfeddodau, ti yn unig wyt ddiw. Disg i mi dy ffordd o arglwydd, mi arodiaf yn dy wirionedd, unaf yng nghalon i ofni dy enw. Molianaf di o arglwydd fy niw am holl galon, ac ogoneddaf dy enw yn dragywydd. Canis mawr yw dy drigaredd tuag ata fi, a gwaredais fy enaid o uffern-isod. Rhai beilchion ac yfodasant i'm herbyn, o ddiw, a chynulleidfa trawstion ac geisiasant fy enaid, ac nith os odasant i geri brom. Eithir ti o arglwydd wyt ddiw trigarog a graslon, hwyr frydig i lyd, a helaeth o drigaredd a gwirionedd. Edrych arnaf a thrigarha wrthif, dyrod y nerth i'th was, ac achub fab dy wasanaethferch. Gwnau mi arwydd Daioni fel y gwelo fy nghaseuon, ac y gwaradwydder hwynt am i ti o arglwydd, fy nghynorthwyo am diddanu. Byddai bendith Duw ar ei air y sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dyfron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gallu dod yn hyderus yn gwybod ein bod yn dod yn ei enw ef a thrwy yr hyn oll a wnaeth ef ar y ddeiar yma ein mwyn ac yn ein lle. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti am ei berffeithrwydd am ei sancteiddrwydd, am ei fuddod i gadw dy gyfraith di yn berffaith yn ein lle. I ni yn llawenhau ac yn diolch i ti am iddo fynd yn ifydd i'r groes fel oen i'r lladdfa ac iddo gymeryd ein cosb ni tra ar y groes ac o Dduw iddo fe fod yn gwbl ddieog mae yn cael ei groeshoelio fel un a oedd yn gwbl eog ac yn cymeryd ein holl bechodau ni arno ef ei hun. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth a gafodd i ddarparu ar ein cyfer. I ni'n diolch i ti dy fod wedi cynllunio'r ffordd yma, cynllunio'r byd hyd yn oed. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch am y diwrnod yma o Dduw, yn hanes ein bywyd ni, yn hanes y byd, diwrnod o Dduw, i ni yn ymddiried y byddi di yn gweithio yn ein plith. Ac o Dduw, y bydd rhyw ryfeddodau, rhyw wirthiau o ras yn digwydd yn ein plith ni heddiw. I ni yn gofyn i ti o Dduw ar i ni cael gweld dyddiau felly unwaith eto, dyddiau lle bydd gwirthiau yn digwydd yn gyson. I ni yn gwybod o Dduw am y gwirthiau o rhagluniaethau di sydd yn digwydd yn ddyddiol, bob awr, bob munud, bob eiliad o bob dydd. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ni cael gweld y ffrwyth yr rhagluniaethau yma o flaen ein llygaid i weld rhai rwyt ti wedi gweithio arnynt cyn llunio'r byd, cyn i'r byd cael ei greu, ac yna trwy hanes y byd a trwy hanes pob unigolyn, yn arwain at yr eiliad yma, yn arwain at y dydd yma, ac o Dduw, y bydd y dydd yma yn dy ras di yn ddiwrnod y gallant dweud ei bod wedi ymddiried yno ti, wedi edifarhau, wedi derbyn yr hodd o ffydd i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, i ni yn gofyn i ti i wneud y pethau hyn. Does dim byd yn ein gallu ni'n gallu wneud. Does dim nerth yn ein geiriau ni. Does dim unrhyw bwer yn ein gweithredoedd ni sydd yn gallu dod ag unrhyw enaid allan o'i tywyllwch. Ond o Dduw, i ni yn gwybod rwyt ti yn gallu defnyddio ein geiriau ni, a mae ti sydd yn gwneud hyn. Rwyt ti yn gallu dwyn pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i agor llygaid y deillion heddi iddynt weld eu hangen am waredwr,
ac yna iddynt weld yr arglwydd Iesu ar y groes yn marw yn ei lle. Felly o Dduw tyrd gweithio cynhesa'n calonnau tuag at y bethau di, os ydym yn crwydro, os yw ein calonnau'n galed ac yn oeraidd, i ni yn gofyn am y wyrth honno hefyd, y bydde di yn meddalhau ein calonnau, ac y bydde di yn ein helpu ni ac yn ein tywys ni i gwir addoliad. Felly o Dduw, diogela'n hamser ni yma nawr cadw ar un drwg i ffwrdd, a bendithiau'r hyn oll a byddwn ni'n wneud yma heddi, a thrwy gydol y dydd ac yna parato ni ar gyfer wythnos arall, a byddwn ni'n cael y nerth i fyw i dy ogoneddu di ath fwynhau. Felly o Dduw, bendithio'n hamser nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab Duw, bechadur mae'n noddfa, i olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydiau iachusol. 47, gewn ni sefyll i'w chanu. Amen.
Byddaf yn testyn o'r salmau, Salm 86 ar 5 adnod, adnod 5. Cynnes ti o arglwydd ydw dda am addeigar ac o fawr drigaredd i'r rhai oll a alwant arnat. Nawr mi fyddai ddiddorol i wybod beth yw cyflwr pob un yn dod i'r oedfa yma. Dyw e ddim yn bosib i ni wybod, tar y ddeiar o leia yn rhagwyddoldeb y cawn gweld a deall pob dim, ond yma ar y ddeiar dyw e ddim yn bosib i ni wybod beth yw cyflwr eneidiau a cyflwr ysbrydol yr rhai sydd yn yr oedfa, yr rhai sydd yn gwrando hyd yn oed. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy yw'r rheini na beth yw eu cyflwr nhw. Ond un nodwedd sydd yn hanfodol, a ceir hynny yn yr adnod gyntaf, gostwng o arglwydd y glis, gwrando fi canes trian ac anghennus ydwyf. Yn sicr, os yn gwybod rhywbeth am yr hyn y mae'r salmydd yn ei brofi yn yr adnod gyntaf yna, i ni'n gwybod o leiaf, i ni rhywfaint ar y ffordd lle dylsen ni fod, i ni'n agos at y man lle dylen ni fod. Yr rhai sydd yn llawn balchder ac yn llawn o'r hunan ac efallai ddim yn ymwybodol o unrhyw broblem yn y byd, ddim yn ymwybodol o trealon bywyd hyd yn oed ac yn digon cysurus ei byd a phopeth yn mynd yn iawn ac heb weld unrhyw beth amdano chi eich hunan. Yna gellir dadlen reit gadarn yr ydych yn ymddangos yn reit bell. Ond os modd gallu cytuno gyda'r salmydd ac dweud amen gyda'r salmydd, gostwng o arglwydd y glist, gwrando fi canis, trian ac anghennus ydwyf. Dyna chi nodwedd hanfodol o unrhyw un sy'n ceisio. Yn sicr, byddai hynny'n ddisgrifiad o'r saint trwy gydol ei bywydau. Mi fyddai pob un Cristion, bob un dydd o'i fywyd yn gweddio canis trian ac anghennus ydwyf. Ond hefyd yn y mannau cychwyn hynny pan yn dod i gredu neu'n ceisio cadwedigaeth, dyna i chi arwydd fod yna waith wedi cychwyn. Eich bod yn gweld mai triennus ac anghennus yw eich cyflwr. I chi'n anabod eich hunan, mae'r ysbryd glân wedi dechrau agor eich llyged. Dyna chi brofiad yw pan mae'r ysbryd glân yn dechrau agor llygaid yr enaid. Mae'n tipyn o sioc ar y cychwyn, pan mae'r ysbryd glân yn agor y llygaid. Efallai tan yr eiliad honno mewn bywyd yr oeddech chi'n meddwl bod chi'n reit dda ac yn reit boblogaidd, ond yna, dim ond mymryn bach sydd angen yr ysbryd glân i agor y llygaid. I ni cael cip olwg ar beth i ni wir fel. Ar eiliad mae'r llygaid yn agor fwy yna. Mae yna rhyw gri yn dod o'r galon, mae yna rhyw waidd yn dod o'r enaid yn gofyn, o Dduw bydd drigarog i'm, triennus, anghennus yw fy nghyflwr. I ni'n gweld ein gwendid, i ni'n gweld mai diwerth ydym o ran yn ein safio gefron yr holl alluog. Ond yna, petai chi hefyd yn dod ac yn dweud, wel, does dim gobeith i fi. Pa obeith sydd i rywun fel fi? Ac yna mi fydden ni'n dweud wrthych chi ardderchog, achos dyna lle sydd rhaid bod. Mi fyddai pob Cristion yn dweud does dim gobeith. Yr oedd yna adeg yn ei bywydau lle roedden nhw'n dweud does dim gobeith i rhywun fel fi. Ac mi fyddech chi'n llawn dadleuon. Ac mi fyddech chi yn gallu dweud, ydych chi'n gwybod beth dwi wedi wneud yn ystod fy mywyd i? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi bod yn meddwl amdano? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi ddweud? Ydych chi'n gwybod beth dwi wedi wneud? Ac mi fyddech chi'n gallu dweud, ydych chi ddim yn gwybod? I chi wedi cael eich magu falle ar aelwyd Gristnogol ac wedi cael eich amddiffyn o'r pethau yma. Ond dwi wedi bod yn ymwneud ar holl bechodau a thywyllwch y byd. Ac felly mi fyddech chi'n llawn dadleuon pam na ddylsech chi ddod at Dduw, a pam na ddyle Duw gwrando arnoch chi. Ac mi fyddech gyda chi ddadl gref, mi fyddech chi'n meddwl yn y byd i ni'n byw ynddi, mi fyddech be chi newydd ddweud yn gwneud lot o synwyr. Ond mae adnod y testyn yn rhoi ateb i chi pan i chi'n sôn am hynny. Achos mae'n dweud fan hyn, canis ti, dyma be mae'r salmydd yn dweud, mae'n gwybod pa mae'r anghennus yw i gyflwr e, mae'n gwybod pa mae'r driennus yw i enaid e, ond mae'n dweud hyn, adnod 5, canis ti o arglwydd, ydwyd dda am addeigar ac o fawr drigaredd i'r rhai oll a alwant arnat. Hyd yn oed fi,
Hyd yn oed rwy'n fel fi sydd wedi bod yn y dymderoedd, yn y tywyllwch. Ond yna falle bydd yr rhywun yn dweud, ond rydw i fi wedi cael fy magu ar aelwyd Gristnogol. Ac fe glywes i yr efengil yn cael ei ffrigethu. Ges i'r fraint o cael rhywun yn gweddio drostai yr awr gyntaf i fi gael fy ngeni. Yn ôl pob sôn, dwi wedi clywed yr hanes, yr eiliad ges i fy ngeni, yr oedd na weddio drostai. Ac yn yr awr gyntaf, yr ail awr, a'r 5 awr, a'r 10 awr, yr oedd pobl yn dod mewn, ni'n gweld ni'n yr ysbytiad, ddech chi dweud, a pobl yn gweddio dros y baban yn y cryd fel betai, yn y gwely, ymreichiau'r fam, ac roedd pobl yn gweddio dros chi o'r ddiwrnod cyntaf, ac yna, yn ystod y dyddiau pan o'ch chi'n dod nôl i'r cartref, y dydd cyntaf yn y cartref, roedd pobl yn gweddio dros chi. Y teulu'n gweddio dros chi, ffrindiau'n gweddio dros chi, wrth i chi deithio nôl i'r tŷ ac yn croesawu chi mewn i'r tŷ a gafoch chi'r fraint yna ac yna o'r eiliadau cyntaf o'ch chi'n cerdded, yr oedd pobl yn gweddio dros chi ac yna pan o'ch chi'n dechrau siarad, o'ch chi'n cael eich dysgu sut i weddio. Ac yna'n gallu dod i'r capel ac yn clywed y canu ac yna'n dod i'r ysgol Sul ac yn clywed y straeon yn cael ei hadrodd yn yr ysgol Sul ac yna'n dod i'r cwrdd y pobl ifanc ac i chi'n dweud ges i'r holl ffreintiau yma o bobl yn gweddio drosai, yn cyflwyno'r efengil i mi, yn darllen yr ysgrythur i mi, yn ddyddiol bob un dydd trwy fy mywyd i. A ble ydw i nawr i chi'n dweud? Yn gwrthod credu. Wel, mae hwnna tipyn gwaith na'r rhai sydd wedi profi holl bechodau'r byd. Pethau chi'n cael doi ar y funud ac yn edrych ar pa un sydd weitha. Oes na un yn waith ar llall siwr o fod does dim. Ond i fi yn yngolwg i, mae hwn tipyn gwaith. Na hwn draw fan hyn sydd wedi profi holl fryntni'r byd ac wedi bod defnyddio'r holl iaith mochedd y byd ac wedi cael yr holl feddw dod a'r holl bethau sy'n dod gyda'r byd, a'r anfoesoldeb, a'r heini sydd fyna, a ddech chi dweud, wel dyna chi ddrwg, wel ydyn, maen nhw'n torri cyfraith Duw. Ond beth am hwn sydd wedi clywed yr holl efengil trwy gydol ei fywyd neu ei bywyd ac yn gwrthod? Oes disgwyl i'r rhain cael trigaredd? Wel, wrth gwrs nag oes na, bydden ni'n dweud. Pwy fydden disgwyl i hwn neu hon cael trigaredd? Ar ôl yr holl freintiau o glywed yr efengil. Ac tro ar ôl tro, pobl yn gweddio dros hwn ac yn rhoid yr efengil iddyn nhw ar blat o flaen eu trwynau nhw, bob un dydd o'i bywydau nhw, ac yn cael eu hamddiffyn o bechodau'r byd. Ac yna'n gwrthod, oes gobeith i'r rhain, bethau chi'n gofyn i fi, nag oes. Bydde fe'n warth bethau'r rhain yn cael credu. Ond diolchwch, mae nid fi sydd yn neud yr efengil. Dyma beth mae'r efengil yn ei ddweud, adnod 5. Dyma i chi rhywun sydd yn y cyflwr yna, rhywun sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol, wedi cael yr holl freintiau i gyd, ac sydd wedi gwrthod, ac nawr yn ymuno ar rhain, ac yn mynd i ganol y tywyllwch, yn gwybod pa mor bechadurus yw'r rheini, ac mae hwn neu hon wedi mynd draw fan hyn, ac wedi profi o fryntni ac anghrediniaeth y byd, ac nawr allech chi meddwl, dyna i chi gyflwr erchyll, dyna i chi bydew tofn. Dychmygwch petai hwnnw neu honno'n gwrando heddi, falle yma, neu falle ar y we, falle rhywsut trwy ras Duw, bod nhw wedi gwrando ac i ni wedi disgrifio nhw, maen nhw'n gwrando yn eu cartref neu ar eu ffôn symudol, yn gwneud clisfoniau ar y tren, efallai neu ar y fws, pwy oer ble maen nhw, ac efallai maen nhw rhywsut yn gwrando ac yn teimlo pa obeth sydd i fi, a petai elan i ni byddwn ni'n dweud dim gobeth, ond dyma beth mae'r Beibl yn ei ddweud, dyma beth mae'r Beibl yn dweud, adnod 5. Canis ti arglwydd a dwy dda am a ddeigar ac o fawr drigaredd i'r rhai oll a alwant arnat yma na obaith i'r rhai fel chi. Doedd ddim lan i ni benderfynu ydych chi'n heiddi fe. Does dim un ohono ni'n heiddi trigaredd Duw. Dim un ohono ni. Ond y mae gair Duw yn dweud, y mae yno i bawb, y mae trigaredd Duw ar gael i'r gweithaf ohonom. Lly dim syndod, mae'r salmydd fan hyn. Mae gan fo achos i lawenhau, nad oes unrhyw heiddiant ynddo fe i cael gwrandawiad gan Dduw. Mae'r salmydd yn dweud, ond rwy ti yn dda ac yn llawn trigaredd, ac felly ar sail hynny dwi'n dod. Dwi ddim yn disgwyl heiddiant o ran fi fy hun, does dim hawl gen i am wrandawiad, ond rwy ti o Dduw yn llawn trigaredd. O, dyna chi wahaniaeth. Wel, hoffwn ni edrych ar Daioni Duw yn gyntaf. Mae'r salmydd yma'n disgrifio Daioni Duw. Dyna i chi, falle y ffordd rwyddau i ddeall rhywfaint o Daioni Duw i'w edrych ar yr hyn sydd yn wrthwyneb i hynny sef ni a'r byd. Does dim eisiau defnyddio llawer o'r dychymyg
I ni feddwl beth yw'r gwrthwyneb i ddaioni Duw. Y broblem yw, mae y mor anodd i ni ddeall beth yw gwir ddaioni, oherwydd ein bod ni wedi'n llygru a phechod. Ac felly mae'r ffordd i ni'n meddwl wedi ei lygru, a dydyn ni ddim yn gwybod beth yw da. Dydyn ni ddim yn gwybod beth yw daioni. Does dim un person yn gwybod beth yw'r gwir dda. Mae rhyw syniad yn ni. Ond i ni methu deall, ni methu ymgyffred y mae wastad wedi cael ei effeithio gan ein pechod ni. Pan ni'n gweld effaith pechod ar y greadigaeth, wel, os oes yna unrhyw oes sydd eisiau edrych ar effaith pechod, ar yr oes sydd mor oleuedig, lle ni'n gallu cynhyrchu bomiau sydd yn hedfan dros gwledydd cyfan. Ac mae'r byd yma sydd fod yn gwella bob dydd, yn cynhyrchu arweinyddion gwledydd, y rhai gorau yn ôl pob sôn, goreion y wlad, y rhai fwyaf clyfar y wlad, ac maen nhw wedi dyrchafu nhw. A be maen nhw'n gwneud? Maen nhw wedyn i mynd ati ac yn cwyryla gyda gilydd, fel plant ar iard ysgol, cwyryla gyda gilydd ac yn cysau gilydd. Be maen nhw'n dweud? I ni mynd i'ch ffrwydro chi a chwythu chi lan. A dyna ble ni wedi cyrraedd yn yr oes i ni ynddi, yn yr oes yma sydd mor wedi datblygu gymaint yn ôl pob sôn. Beth i ni'n sôn amdano? I ni'n sôn am gyfnod lle gellir gweld yr hyfeloedd mwyaf erchyll a fiodd ar hanes y byd yma. I ni fewn dyddiau, ydyn ni? Os ydy'r cyfryngau yn dweud y gwir, a ni fewn dyddiau o feddwl beth all ddigwydd. Dyma beth mae dyn wedi wneud. Dyma beth mae pechod yn ei wneud. Mae pechod yn dinistrio'r greadigaeth. I ni'n gweld effaith ar y ddeiar ei hun. I ni'n gweld effaith pechod ar y byd ac ar ddynolrwy. Ond edrychwch Marc 10 a 28 ar Iesu a ddwedodd wrtho heb. Pa ham y gelwi fi yn dda, nid oes neb da ond un sef Duw. O, nid yw'n ddigon clir i ni. Does neb yn dda ar y byd yma ond Duw. Mae pechod wedi dinistrio'r cyfan. Pob un ohonom ni wedi ddinistrio gan bechod. O, mae Duw yn ei holl berson, yr hyn y dylse fod. Does dim modd gwella ar Dduw. Mae e'n gwbl berffaith yn ei holl berson, yn ei holl rinweddau, mae popeth am Dduw sydd yn berffaith, perfeithrwydd llwyr. Dyna chi ei thafon. Na ellir fod ymhellach o'i gilydd. Perfeithrwydd Duw a phechod dyn. Mae yna rhyw agendwr anferthol rhyngom ni. Mae daioni Duw. Mae e mor dda, mae e'n gwbl berffaith, mae e'n gwbl lan ac yn bir ac yn sanctaidd, ac yna dyma lle ydym ni. Hyd yn oed pan i ni ar ein gorau, mae e'n fel bratiau bydron yng ngolwg Duw. Dyna be mae'r ysgrythur yn dweud. A fedrwch chi ddim dadle hynny. Fedrwch chi ddim dadle bod ein gweithredoedd gorau ni yn frwnt yng ngoleuni Duw. Mae Duw yn datgelu ei ddaioni i bob creadur. Dw e ddim am gadw ei ddaioni iddo ei hun. Dyna chi enghraifft perffaith o ddaioni. Petawn ni am ddangos daioni, siwr o fod mi fyddwn ni'n dewis a dethol tuag at bwy dwi am ddangos y daioni. Yr rhai sydd yn garedig i fi, siwr o fod. Yr rhai sydd falle'n rhoi gwen fach i fi o dro i dro. Yr rhai sydd yn fodlon siarad ac yn dweud sut mae pethau. Rheini yr rhai ni'n teimlo'n ddigon cysurus i ddangos daioni tuag atyn nhw. Ond yr rhai sydd ddim cweit mor neis i ni, dydyn ni ddim eisiau dangos gymaint o ddaioni tuag atyn nhw. Ond y mae Duw yn dangos ei ddaioni tuag at bawb. Fe yw ffynhonnell pob daioni. Pe bynnag sydd yn dda ar y ddeiar yma, mae yn dod o Dduw o'i ras. Ti arglwydd ydwyd dda. Mae'r salmydd yn rhoi yn rhydedd a chlod i Dduw ac yn ei ddefnyddio fel dadl o'i blaid. Dyna chi ddadl. Mae'n gweld ei gyflwr. Mae'n gweld ei drieni. Ac mae'n dweud, ond rwyt ti'n dda. Dangos trigaredd i mi, rwyt ti'n dda o Dduw. Dyna pam dwi'n galw arno ti, does dim gobeith i fi ar wahan yna, ond rwyt ti'n dda, dydw i ddim yn dda, dydw i ddim yn dda mewn unrhyw ffordd, ond rwyt ti yn, a gan dy fod hi'n dda, dangos trigaredd i'm. Mae Duw yn dangos ei ddaioni, nid yn unig at ei blant, ond at y digred canis yn Matthew 5 adnod 45, canis y mae fe yn periw hael godi ar y drwg a'r da, ac yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Wel, mae'r glawd i glawio heddi'n do, yn sicr,
I ni ddiolchgar am y glaw o'n i'n llawenhau am y glaw bore yma pan oedd y ras gwirion yna'n digwydd. Petai yn digwydd ar ddydd Sadwrn, bydde ddim mor wirion na fydde fe. Ond y ffaith bod nhw'n torri'r Sabath, yn cael ras ar y sil, ac yn cael lonydd sydd yn gwneud yn anodd i ni gyrraedd y capel, ac yn torri cyfraith Duw, ac bron Duw, sa'n gwybod sa i wedi gweld faint o filoedd fydd yn rhedeg heddi, ond pob un ohonyn nhw'n codi dyrnau lan at y Duw ac yn dweud, oes rhaid i ni cadw'r Sabath? Wrth gwrs does dim, fe fedrwn ni rhedeg. Ac, licen ni wybod, faint o rai sy'n proffesu fod yn Gristnogion oedd yn rhedeg y ras na heddi. Ac yn troi rownd, i ni'n gwybod yn well, i ni'n gwybod, does dim rhaid cadw'r Sabath. Sim rhaid i ni gadw'r dydd ar wahân ac yn sanctaidd. Ac mi fydde yna lawer o rai sy'n honni fod yn Gristnogion. Lle maen nhw'n cael y cyfiawnhad am y fath ymddygiad? Ond beth sy'n ddiddorol oedd e'n glawio bore yma, ac o'n i'n llawenhau fod e'n glawio bore yma. O leia, mae nid dydd braf oedd iddyn nhw i dorri gyfraith a dydd yr arglwydd. Ond eto i gyd, mae Duw yn ei drigaredd yn glawio, ac hynny hefyd yn golygu bore fori fe fydd na ffrwythau llysiau i'r di-gred cael bwyta. Dyna chi garedigrwydd. Rhain yn torri'r Sabath, sil ar ôl sil ar ôl sil, ac wedi mynd ymhellach erbyn hyn, yn rhedeg rasus ar y sil, yn rhwystro pobl fynd i addoli Duw. A beth sydd yn digwydd? Mae Duw yn ei ras, yn glawio arnyn nhw, ac yn caniatau nhw droi'r tap ymlaen a cael dŵr i'w yfed, ac yn caniatau nhw mynd i'r siop i brynu ffrwythau a llysiau, ac yn caniatau i'r rhain sydd yn troi cefn yn llwyr arno. Dyna chi ddaioni petai lan i ni, byddwn ni ddim wedi caniatau iddyn nhw siwr o fod, i cael y glaw i lawio ar ei cnydau, ond dyw e ddim lan i ni. Mae Duw yn ei drigaredd yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Ac ydyn nhw'n ddiolchgar? Wel, wrth gwrs dydyn nhw ddim. Sut yma nhw'n dangos ei diolch i Dduw? Trwy torri'r Sabath. Ac anwybyddu fe trwy weddill yr wythnos. Ac yn mynd trwy bywydau llwyr, heb ddiolch i Dduw. Sawl aelwyd sydd erioed wedi dweud gras bwyd. Erioed. Pan maen nhw'n eistedd lawr wrth y bwrdd am yr bwyd yno, ac dydyn nhw ddim yn dweud diolch amdano. Sawl aelwyd Cristnogol sydd ddim hyd yn oed yn diolch i Dduw am y bwyd o'i blaenau nhw. Ac eto mae Duw yn dda, ac mae dal yn darparu ar ei cyfer nhw. Ond mae'r credadyn yw'r un sydd yn gwerthfawrogi Daioni Duw. Modd mae'r ysbryd glân yn dylanwadu ar ddynolryw. I ni'n gweld hyn ac i ni'n gweld Daioni Duw yn y ffyrdd hynny. Mae'r ysbryd glân yn dod ac yn cyffwrdd. Ac i ni'n gallu gweld hynny ac i ni'n ddiolchgar iddo fe. I ni'n gallu gweld pechod un. Mae pechod un wedi ei gadw o fewn terfynau, ond nid yw hwnna'n arwydd eto o Daioni Duw. Dychmygwch petai'r byd yma'n cael mynd yn llwyr i bechod. Ond mae fel petai wedi cael ei roi ar denyn, ac mae Duw yn rhwystro'r byd rhag mynd yn llwyr i'r eithaf, tan i fod e'n barod o leia. Mae Duw yn cadw popeth. Wythnos diwethaf roeddwn ni'n edrych yn y gwersyll ar rhagluniaethau Duw, ac ni'n gallu gweld mae'n goruwch lywodraethu ar bechodau dyn. Dwi ddim yn awdur pechod, ond mae'n rhwystro ac yn rheoli, ac mae'n goruwch lywodraethu uwch ben pechodau'r byd. Ond ni'n gwybod mae'n cadw'r byd o fewn terfynau. Mae yna rhywfaint o drefn ar ôl yn y gymdeithas. I ni'n gallu gweld bod mor hemp, mae yna rhywfaint o drefn yma, ac ni'n gallu gweld mae Duw dal. Ni'n gwybod bod Duw dal yn rheoli, ac ni'n gallu gweld yn y modd mae'n rhwystro. Mae'n rhwystro pobl rhag mynd i'r eithaf. Ni yn gallu gweld yn dydyn falle yn ein teuluoedd yn cydweithwyr ni, bod yna rhywfaint o ymwybyddiaeth o'r gwir a'r da a'r prydferth. Mae yna elfen ar ôl. Mor bell i ni wedi mynd, mae dyn dal yn gallu gweld bod yna rhywbeth sydd yn dda, ond mae wedi lygru yn ei olwg ef, ac mae wedi cael ei sbwylo o ran balchder, ond mae nhw yn gallu gweld o hwnna'n dod o ras Duw. Mae yna rhywfaint o foesoldeb, ac bron iawn allan ni ddweud bod hwnna bron iawn yn mynd. Mae bron iawn am mae'r bron iawn yr elfen o foesoldeb yn ein cymdeithas ni bellach wedi hen fynd, ac mae yna rhyw fath o reolau sydd yn newid ac yn newid ac yn newid, a cyn hir ni fydd unrhyw cyfyngiadau ar unrhyw anfoesoldeb. Bron iawn yma llywodraethau yma'n rhoi caniatad i wneud unrhyw beth ymynwch chi. Be fydd fel mewn 20 mlynedd? Be fydd safon moesoldeb neu anfoesoldeb?
Be fydd y llywodraethau mewn 20 mlynedd os byddwn ni dal yma? Pa fath o bechodau o anfoesoldeb y byddan nhw'n ei caniatáu a'i hybu? Rydyn ni'n gweld gras Duw yn ei ddaioni yn rhwystro. Ond hyd yn oed pan ni'n gweld y daioni hyn, does dim un o'r elfennau hynny o ddaioni sydd dal ar ôl o unrhyw werth ysbrydol neu tragwyddol i'r unigolyn. Beth ydynt yw arwyddion o ras cyffredinol. Chi'n gwybod pan chi'n cwrdd â pobl, falle yn eich teulu, neu falle yn eich stryd, neu yn eich gwaith, neu yn eich ysgol neu coleg, ac yma nhw'n bobl neis. Pobl dda i chi'n meddwl, pobl caredig, ond yn gwybod nad ydynt yn Gristnogion, does dim diddordeb dyn nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw hynny? Gras cyffredinol Duw. Dyna chi ras ei fod yn caniatáu elfen o ddaioni ar ôl, ond dyw e ddim o unrhyw werth ysbrydol i'r eneidiau hynny. Ni'n gweld yn y modd, nid yw pob un sydd yn gwbl ddrwg yn ei holl berson. Ni'n gwybod hynny, nid pawb sydd yn llofruddion, nid pawb sydd yn ladron. Ond ni'n gweld nad ydyn nhw wedi mynd i'r eithaf, ond y mae pechod wedi llygru nhw. Mae pob un yn bechaduriaid, yr holl berson wedi effeithio a'i ddinistrio gan bechod, ac ni'n ei weld e, ond ni'n gallu gweld y mae'r rhain cael ei rhwystro rhag mynd i'r eithafon. Gras cyffredinol, daioni Duw yw hyn. Lle chi ddychmygu'r salmydd yn dod nawr, ac wedi cael cibolwg ar ei enaid ei hun, ac ar ei gyflwr ei hun, ac ar ei bechod ei hun, ac yn gweld pa mor frwnt yw e, ac yn dod, ond rwyt ti o Dduw yn dda. Rwyt ti'n dda tuag at bawb y modd cyffredinol, ti'n dy ras cyffredinol, ond yn sicr i ni'n gweld y modd i ti'n dda tuag at y saint. Yr rhai sydd yn dod atat ac yn galw arnat, o rwyt ti'n dda. Mae'r salmydd falle'n dweud, dwi'n gwybod am rhai sydd wedi dod atat, ac doedden nhw ddim yn heiddi dim byd, ond o rwyt ti mor dda, o rwyt ti wedi rhoi grandawiad iddyn nhw. Falle bod rhai o'ch chi fan hyn yn teimlo felly, ac dyma i chi ddadl, os ych chi eisiau unrhyw ddadl i ddod ger bron Duw, ac ych chi'n dweud, dwi wedi troi fy nghefn tro ar Dduw, ond dwi wedi gweld eraill, dwi wedi gweld rhai sydd wedi bod yn yr un cwch a fi, ac sydd wedi dod atat, ac dwi wedi dangos trigaredd tuag atyn nhw, felly wneud i ddangos trigaredd i mi. Rwyf am wrand, rwyf am dy geisio di. Ac rwyt ti yn dda. O Dduw, byd trigarog im, cynnes ti o arglwydd dda a maddeigar, ac o fawr drigaredd i'r rhai oll alwant arnat. Gydwch chi'n symud mlaen at ras Duw. Yn yr adnod cyntaf, mae ni'n gweld y trieni a'r cyflwr anghennus yma. Ni'n gweld caredigrwydd trigaredd Duw yn fodlwn gostwng. Mae'n dweud fan hyn adnod un gostwng o arglwydd. Dyna chi drigaredd, dyna chi ras, ei fod yn gostwng ei glist, yn fodlon dod a gwrando ar eich gweddi chi, ar eich cri chi, ar ôl eich holl droi cefn. Dyna chi gras yn ei lawnder yw bod Duw yn dod lawr ac yn plygu lawr, ac ei fod yn clywed rhyw cri, rhyw waedd, falle bod e fel rhyw ebychiad hyd yn oed o'r galon, ac ydych chi yn gweddio, o Dduw, helpa fi, dwi ddim yn heiddi fe, ond rwyt ti'n dda, ac gan dy fod ti'n dda, nid yw rando arno fi. Dyma gariad fel y moroedd. Dyna chi emyn sy'n disgrifio hyn. Allwn ni ddim disgrifio cariad Duw ei fod yn fodlon gwrando arno chi. Mewn oes lle mae yn anodd iawn darganfod clist sydd yn barod i wrando. Ydych chi erioed wedi siarad gyda rhywun? Ac ych chi'n gallu gweld ohonyn nhw bod eu llyged nhw'n crwydro fyna a fyna a fyna, a dydyn nhw ddim yn gwrando. Maen nhw wedi gofyn rhywbeth a chi'n ano'r sgwrs, a chi'n gwybod. A mae'r holl frawddeg i chi'n ei ddweud yn ddiwerth, achos dydyn nhw ddim yn gwrando. Maen nhw'n edrych raw fyna, a maen nhw'n dod nôl atoch chi. Mae hwnna'n rwystredig. Faint o bobl sydd yn gwrando heddi, a sydd yn dod, os ych chi'n poeni am rhywbeth a chi'n siarad yn nhw, a dyn nhw'n gwrando, mae e'n rhywbeth profiad erchill. Ond hefyd, os ydyn ni eisiau cael gwrandawiad o rhywun sydd mewn awdurdod, pa mor anodd yw, os oes problem gyda chi a rhyw declyn i chi wedi brynu, ac chi'n gwybod mae yna rhyw rifon, cyswllt os oes na anhawster. Triwch chi cael gafel ar y person i chi eisiau siarad yn nhw, mwyn gallu datrys y problem. Mae y bron yn amhosib, dwi'n siŵr, hoffen i wybod os mae hwn yn wir, ond dwi'n weddol sicr ohono fe, bod na rhyw gan
llawiau gan bob cwmni bod rhaid chi fynd trwy 20 cam cyn cyrraedd y person sy'n gallu helpu. A siwr o fod, maen nhw'n gwybod byddwch chi wedi rhoi'r ffidil yn y to cyn cyrraedd yr 20fed ac yna na fydd rhaid iddyn nhw dalu arian nôl i chi neu helpu chi. Achos mae trio cael rhywun i'ch helpu chi ar y ffôn. Mae bron yn amhosibl. Lle chi fod am awr, 2 awr, 3 yn mynd trwy diwrnod ar ôl diwrnod. Ffonio, mae'r gwasgu bwtwm 1, gwasgu bwtwm 3, gwasgu bwtwm 2, bwtwm 1, ac yna siarad ar rhywun, a dyn nhw ddim yn deall, o chi eisiau rhywun arall, a ydych chi siarad ar rhywun arall, a mae'n rhaid chi fynd trwy'r holl brofiad eto, a'r holl broblem, a chi'n siarad ar rhywun arall, a dwi'n hawdd cael gwrandawiad bron yn amhosibl yn yr oes yma, a dwi'n siŵr mae polisi yw mwyn i chi cael troi cefn cyn i chi ddod at yr un sydd yn gallu helpu. Ond ydych chi erioed wedi trio siarad ar rhywun sydd mewn awdurdod i gallu helpu ar ryw broblem fwy? Dychmygwch chi beth chi eisiau siarad gyda eich gwleidydd neu prif weinidog neu'r frenhines hyd yn oed. Bron yn amhosibl, allai'n dychmygu sut bys ni'n siarad ar prif weinidog neu'r frenhines. Mi fyddan nhw ysgrifennydd i'r ysgrifennydd i'r ysgrifennydd i'r ysgrifennyddus i'r ysgrifennydd ysgrifennyddus i'r ysgrifennyddus yn ateb llythyr chi. Diolch yn fawr i chi am eich ymholiad ac fe edrychwn ni mewn i'r peth falle. A fyddwch chi gallu siarad gyda'r frenhines? Ond nid felly fan hyn. Gostwng o arglwyd y glist, gwrando fi, canis trian ac anghenus y dwyf. Chi o beth, dyna gyd sy'n rhaid i chi wneud yw teimlo'ch angen. Ar eiliad i chi'n teimlo'ch angen, yna beth sy'n digwydd wrth i chi grio. I chi meddwl fod eich cri ry dawel ac ry wan i Dduw i glywed. Ond chwa beth, mae e'n gostwng ei glist. Mae e'n eich clywed chi, mae'n eich gwrando chi. Mae cariad Duw bob tro yn anheiddiannol, ond onid dyna beth yw diffiniad o ras. Gras yw cariad neu ddaioni anheiddiannol tuag at bobl sydd wedi ei phorffedi ac sydd wrth natur dan gondemniad Duw. Dyna chi yw gras. Tuag at bobl fel ni sydd ddim yn ei heiddi fe ac sydd wedi phorffedi'r peth. Dydyn ni yn ein bywydau wedi dweud, dydw i ddim eisiau dy ddaioni ni, dydw i ddim eisiau dy gariad i, dydw i ddim eisiau dy ras a dy faddeuant a trigariad. Dwi'n eisiau dim byd i wneud ag ac i chi wedi troi ffwrdd. A beth yw gras? Gras yw daioni a chariad Duw tuag atom ni sydd wedi troi cefn. Mae Duw yn dangos ei gariad pan mae'r adnod 5 yn dweud canis ti o arglwydd ydw da a maddeigar. Mae e'n barod i'n maddau ni. Ydych chi erioed wedi cael rhywun yn maddau chi a gwir faddau chi? Mae'n fater wahanol pan mae rhywun yn dod lan ato chi. Ges i hwn un tro, rhywun yn dod lan ato fi yn dweud, dwi wedi deall dy fod ti wedi wneud hyn, ac o'n i ddim yn gwybod bod fi wedi wneud ac yna'n dweud, ond dwi wedi maddau ti erbyn hyn. Oedd yn dod fel tipyn bach o sioc i fi bod fi wedi wneud beth o'n nhw wedi dweud yn y lle cyntaf. Achos rhyw hanner gwir oedd e. Ac yna ddwedon nhw bod nhw wedi maddau fi. Ond yn yr ysbryd ddwedon nhw bod nhw wedi maddau fi, o'n i ddim yn siŵr bod nhw wedi maddau fi, achos o'n nhw eisiau gada fi wybod bod fi wedi brifo nhw yn y lle cyntaf. Felly dyw hwnna ddim wir yn faddeuant, nag yw. Yn gadael i fi wybod mwyn wneud i fi boeni, a wedyn dweud, ond dwi wedi maddau ti. Nid dyna yw maddeuant. Ond os oes rhywun yn maddau chi a chi'n gwybod bod nhw wedi, yna mae e'n brofiad hyfryd. Ond pa mae Duw yn maddau chi, yr un pwysica oll, yr un sy'n mynd i farnu i holl ragwyddoldeb. Pa mae yn maddau chi am eich anghrediniaeth a'ch troi cefn arno. Mae Spurgeon yn dweud, mae Duw yn dda wrth roi a maddau. Hynny yw, rhoi ei ddaioni i ni a chymryd ein drygioni ni. Mae'n rhoi daioni Duw i ni, ei cyfiawnder y mab, a mae'n cymryd ein drygioni ni. Dyna chi beth yw daioni, dyna chi maddeuant. Mae'n rhoi ac yn maddau. Mae'n rhoi ei berffeithrwydd i ni. Hynny trwy bywyd a marwolaeth Iesu Grist. Beth yw'r efengil? Yr efengil yw beth i ni'n ei bregethu bob sul. Dyna'r ymgais yw bregethu bob sul. Beth yw'r efengil? I ni'n bregethu fo Iesu Grist wedi dod i'r byd. Ac iddo fyw bywyd ifydd i'w dad ac i'r gyfraith, ac fe gadwodd e'r gyfraith yn gwbl berffaith. Fe fodlonodd gofynion y tad.
A rhywbeth oedden ni ddim yn gallu gwneud o enedigeth yr oedd yn amhosib i ni. Wrth i ni cael ein geni, roedd yn amhosib i ni gadw'r gyfraith, achos fe'n genir ni yn bechaduriaid. Ac felly ein natur ni yw pechu, a felly ni'n pechu oherwydd i ni'n bechaduriaid. Nid y ffordd arall rownd, dydyn ni ddim yn bechaduriaid oherwydd ein bod ni'n pechu. Neu fydd yna bosib bilrwydd i un i fynd trwy'r rhwyd a llwyddo byw yn berffaith. Ond dyw e ddim yn bosib. Mae'n amhosib i unrhyw ddyn ar wahân i mab Duw ei hun a gafodd ei eni'n wirthiol. Ond dyw e ddim yn bosib i unrhyw un arall i fod yn berffaith oherwydd ein bod ni'n naturiol yn bechaduriaid yn ein genedigaeth ni. Ond fe ddath Iesu Grist ac fe fuodd e fyw bywyd perffaith. Ac yna ger bron y tad, y mae'n dweud, y mae fy mherffeithrwydd i yn cael ei rhoi i'r rhai a alwant arnaf. Ac yna beth am y pechodau dwi wedi wneud, mae rhaid cosbi nhw. A fe ddedodd Iesu Grist, fe es i'r groes ac ar y groes, wrth i'r hoelion cael ei tharo i fewn, wrth i'r goron cael ei wasgu, wrth i'r waioffon cael ei wthio i'w ochr, i'w yslys e, wrth i'r gwaed lifo, beth oedd yn digwydd, yr oedd y tad yn cosbi ei fab, ac yna wrth iddo farw, fe dywallwyd arno holl uffen am ei holl bobl, arno ef, ac fe gymerodd Iesu Grist y gosb am ei holl bobl. Dyna chi rhoed o'i Daioni. Y mae e'n dda, y mae e'n faddeigar, y mae e'n maddau pob un a ddaw ato. Mae Joseph Caryl yn dweud, dyma un o'r dyfyniadau mwyaf hyfryd, mae maddeuant Duw wrth law. Yn barod i'w roi, ni fydd oedi. Mae ganddo ei bardwn yn aros amdanom. Does dim i'w wneud ond gosod ein henwau mewn ar amser. A dyma'r darn dwi'n hoffi. A mae Joseph Caryl yn dweud, ond na, daliwch mlaen. Mae'r enw a'r dyddiad yno yn barod. Y mae e wedi bod ar y pardwn ers cyn seiliad y byd, ers tragwyddoldeb. Dyna i chi beth yw'r efengyl. Y mae pechadur yn dod, ac y mae'n teimlo i bechod, ac mae'n teimlo i fryntni a'i ogrwydd, a dwi wedi troi cefn a ges i'r holl freintiau, fy magwraeth, ges i'r efengyl dro ar ôl tro, ac yna dewisais i fynd i'r byd ac i'r tywyllwch, ac yna mae'n teimlo i ei ogrwydd, ac mae e fel mynyddoedd byd. Ac yna mae'n dod ac rhywsyd trwy ras Duw, a mae'r ysbryd glân wedi dod ac wedi agor llygaid ei enaid iddo fe weld i bechod, ac mae'n dweud, mae am ddod, a mae'n dweud, fedrai ddim ddod at Iesu Grist ar ôl fy mywyd i, ar ôl fy holl hirlligrwydd i, ar ôl y holl freintiau gefes i. Pa hawl sy'n gen i ddod? Ac yna i chi'n clywed bod na obaith i'r rhai fel chi. Pam? Canis 2:8. A maddeigar, a chi wedi clywed hynny, a chi wedi clywed ei fod yn faddeigar, ac yna chi'n dod ato fe, ac mae yna gri yn dod o'r galon, ac chi'n galw allan, a ddim nerth i alw allan efallai, ond beth sy'n digwydd, mae clust yr arglwydd mor bwerus, mae'n gallu clywed yr waedd fwyaf ysgafn, yr un tywela posib, mae'n clywed y gri o'r galon, ac mae'r arglwydd yn gostwng ei glist, ac yna mae'r pardwn yna, i chi'n dod at droed y groes, ac chi'n dod a chi'n gobeithio, a oes na faddeuant i rywun fel fi, a oes na bardwn i rywun fel fi, a beth sy'n digwydd, mae Duw yn dod, a mae'r pardwn yn barod. A chi'n gwybod beth, does dim eisiau fe fynd â'r pardwn nôl i ysgrifennu'ch enw na'r amser. Mae'r amser yno, mae'n barod. Mae'r dyddiad a'r amser, yr eiliad wedi cael ei nodi mewn pryd cafodd y pardwn i roed i chi. Ac i chi'n meddwl, sut mae hwnna'n bosib? A mae'r arglwydd yn dweud, fe ysgrifennus i fe cyn llunio'r byd. Cyn i'r byd cael ei greu, fe nodes i lawr ar y pardwn pryd y byddi di'n dod i nôl maddeuant. Mae'n tu hwnt i'n deall ni yn diwedd. Dyna i chi etholedigaeth, mae tu hwnt, ydyn ni ddim yn gallu deall y peth yma. A does dim pwrpas trio esbonio nhw, dim ond plygu lawr ac addoli. Nid yn unig ei fod yn barod i faddau, ond be mae'n dweud yn y 5 adnod, o fawr Garedd ac o diolch beth am hynny, bod na fawr Garedd, bydde dim gobeth yn ni. Meddech chi gallu mentro, wel iawn, mae'n dweud rwyt ti'n dda ac yn faddeigar, ond mae eisiau mwy na hynny, falle byddech chi'n dadle yn fachos i, achos dwi wedi rhyfygu, dwi wedi wrthod e, dwi wedi troi'n nghefn arno, ac dwi wedi mynd i ganol fryntni'r byd. Ac yna mae rhywun yn troi rown yn dweud, ond dyw'r adnodd ddim wedi gorffen eto, mae o fawr Garedd.
Dim ond trigaredd, o fawr trigaredd. Mae e'n llawn trigaredd. Mae am eich maddau chi. Mae e'n eich gwahodd chi ddod ato. Dyw sydd yn llawn trigaredd i'r rhai trienus, yr rhai sydd mewn angen dan bwysau ei ogrwydd pechod. Ac os nad yw hwnna'n ddigon, ewch ymlaen i'r 15fed adnod. Eithir tŷ o arglwydd o Dduw trigarog a graslon, hwyr frydig I lyd, a helaeth o trigaredd a gwirionedd. Dyma I chi ein Duw ni, mae'n hwyr frydig I lyd. O, I ni'n gallu colli'n tymer yn gloi. I ni'n gallu bod yn flin yn reit gloi. Pa nad os achos, hyd yn oed pa mae achos, ac ni'n gyflym iawn i'r peth. Ond beth I ni'n gweld fan hyn, mae'n hwyr frydig I gosbi I lyd. Mae'n parhau yn barod I faddau. Eich oed I chi. Chi'n gwybod beth? Dyw hwn ddim yn rhoi rhyw ganiatad I chi adael ceisio iachawdwriaeth tan eich bod yn 101. A cael mwynhau pechodau'r byd. Ac yn arweli angau, allwch chi droi rownd a dweud, o Dduw, wyt ti'n hwyr frydig I lyd. Dim dyna'r pwrpas yr adnod. Bys ni'n dweud pwrpas yr adnod yma yw dweud beth yw beth sy'n wir, mae'n hwyr frydig I lyd. Ond hefyd i'r rhai sydd yn llwythog dan ei ogrwydd pechod. Nid cyfiawnhad I wrthod yw ac I barhau mewn pechod. Beth yw hwn symbyliad i'r rhai sydd dan ei ogrwydd a llwyth pechod yn pwyso lawr yn drwm ar yr enaid ac sydd heb obaith yr adnod yma I ddweud wrthych chi, mae Duw yn hwyr frydig I lyd. Mae e'n llawn trigaredd. Mae e'n llawn o drigaredd ac yn fawr o drigaredd. Felly pa bynnag mor bechadurus, pa bynnag mor hir I chi wedi crwydro a throi. Mae Duw yn llawn trigaredd yn hwyr frydig I lyd ac mae am faddau pechaduriaid. Dyna beth mae'r adnod yn ei ddweud. Wel, I orffen felly, beth am drigaredd Duw? Pwy fydd yn derbyn y cariad y trigaredd ar y gras yma? Duw cariad Duw. Mae Duw yn dda ac yn llawn trigaredd ac mae'n adnodau dir sydd yn dweud yr un peth yn yr ysgrythyr. Ac petai chi'n mynd I Capel y Cymru heddi, lle nad yw'r efengyl yn cael ei ffrigethu, ond mae'r ffydd grisnogol mewn dyfynodau yn cael ei ffrigethu, ond mae gamddealltwriaeth llwyr o'r efengyl, ac mi fydd y pwlpidau hynny yn cyhoeddi fod pawb yn derbyn o drigaredd Duw. Nawr, dwi ddim yn siŵr o ba Feibl yma nhw'n darllen, dwi ddim yn gwybod pa gyfieithiau, dwi ddim yn gallu dychmygu bod nhw'n gallu darllen o'r union. Mae rhyw grefydd arall maen nhw wedi gael achos dyw e ddim fan hyn yn yr ysgrythyr. Dyw e ddim yn y Beibl yn dweud fod Duw yn dangos trigaredd tuag at bawb. Dyw e ddim yn dweud hynny. Mae'r ysgrythyr yn gyfan gwbl yn gwneud hynny'n eglur. Nid pawb sydd yn mynd i'r nefoedd. I ni'n gwybod hynny. Os bod yn anodd I ni gallu ymgyffred tragwyddoldeb mewn uffer ac mae'n erchyll o beth I feddwl amdano, ond rhaid ei bregethu, mae'n llawn yn yr ysgrythyr, mae Duw yn mynd I gosbi pechod ac hynny am dragwyddoldeb. Ac does dim lle gan neb I ddweud bod Duw yn mynd I ddangos trigaredd tuag at bawb. Mae yna lawer yn mynd I gael cosb ac mae llawer yn mynd I golli mas ar y trigaredd. Ni all Duw edrych ar bechod. Mae Duw yn berffaith. A rhaid I Dduw ddelio â phechod. Dwi ddim yn gallu edrych ar pechod a peidio wneud dim byd amdano. Neu fydde ddim yn Dduw. Mae Duw yn berffaith, mae'n sanctaidd, mae'n bir, ac nid yw yn gallu caniatáu'r hyn sydd ddim yn bir yw bresenoldeb. I'r nefoedd, dwi ddim yn gallu gwneud hynny. A bydde fe ddim yn Dduw cyfiawn felly, achos y peth mwyaf erchyll i'w meddwl am rywun cyfiawn fel byd, fel cenedl, fel gwledydd y byd, I ni'n gweiddi trwy'r amser am gyfiawnder. I ni am gosbi pobl sydd yn neud rhywbeth yn ein herbyn ni. Tro ar ôl tro, ni'n clywed cyfiawnder, cosbwch ar hyn sydd yn anghywir. Ac I ni'n gweiddi amdano fe tro amser. Ac mae'r rhai hyd yn oed y gosb eithaf. Mae pobl eisiau gweld y gosb eithaf. A mae'r rhai sy'n neud pethau erchyll. Ac mae'r cymdeithas bron iawn yn gweiddi mas am gyfiawnder. Ond pan mae'n dod at Dduw, maen nhw'n dweud, ni ddim eisiau cyfiawnder.
Neu dydyn nhw ddim yn gwybod be maen nhw'n moyn. Maen nhw eisiau Duw i ddangos cyfiawnder tuag at y rai sydd fel na, sydd ofnadw, ond nid tuag at nhw. Ond dydyn nhw ddim yn gwybod beth yw pechod, ac felly maen nhw'n dryswch llwyr. I ni oll yn bechaduriaid, ac wedi dod yn fyr o goniant Duw. Mae Crist wedi delio yn barod gyda'r gosb ar y groes, i ni'n gwybod hynny. I ni'n gwybod ei fod wedi rhodio ar y ddaear ac wedi byw y bywyd perffaith yn barod yn ein lle ni. Mae wedi dod fel ein cynrychiolydd ni ac mae wedi wneud popeth sydd yn angenrheidiol. Ond mae hyn oll yn berthnasol yn unig i'r rhai sydd wedi eu cyffwrdd gan Dduw. I'r rhai lle mae llygaid wedi hagor i weld eu hangen am weredwr. I'r rhai sydd wedi cael ei argyhoeddi o'i pechod. Felly mae adnod y testun mor bwysig. A ydy Duw yn dangos trigaredd tuag at bawb? Nag yw. A yw yn dangos trigaredd tuag at bobl sydd yn mynd i'r capel bob dydd Sul? Nag yw. A yw yn dangos trigaredd i'r bobl sydd yn darllen y Beibl bob dydd? Nag yw. A yw yn dangos trigaredd tuag at bobl sydd yn garedig i bawb arall trwy gydol i bywydau? Nag yw. A yw yn dangos trigaredd i'r rhai sy'n canu emynau gwych Cymreig dydd ar ôl dydd? Nag yw. Beth yw'r ateb? Mae'n ddigon syml. Adnod 5. Canis ti o arglwydd ydw dda am y ddeigar ac o fawr trigaredd i bwy? I'r rhai oll a alwant arnat? I'r rhai sydd yn galw am trigaredd? Pwy yw'r rheini? Yr rhai sydd wedi gweld eu pechod? Os ydych chi wedi gweld eich pechod, os ydych chi wedi gweld eich bryntni, os ydych chi'n teimlo'n euog ac yn frwnt, os ydych chi'n teimlo dan gondemniad o'r holl alluog, os ydych chi'n pryderu am dynged yr enaid, os ydych chi wedi galw. A fe all yr alwad fod yn dawel ac yn rhyw waedd fechan o'r enaid. Yna i'r rhai oll a alwant arnat y mae yn dangos trigaredd. Dyna yw chi gras. Does dim byd heiddiannol amdano ni. Wrth gwrs fod y Cristion am ddarllen y Beibl, dod i'r capel canu emynau bod yn dda ac yn garedig. Ond dim dyna sydd yn achub. Yr hyn sydd yn achub, yr hyn y mae Duw yn ymateb iddo, yw yr enaid sydd yn galw am faddeuant. Fe fydd pob pechadur sydd wedi derbyn maddeuant, wedi profi y ceisio a'i holl galon, yr argyhoeddiad o bechod wrth weld mawredd Duw, a phrofi ymwybyddiaeth o'i heiddiant a chosbedig Duw. Yr rhain, fydd rhai felly sydd yn dod ac yn galw ar Dduw, y cri o'r galon am help Dduw, fydd rheini yn cael profi. Grandewch adnod 7. Y nydd fy nghyfyngder, y llefaf arnat. Pam? Canis gwrandewi fi. Dwi ddim yn gwrando ar y rhai sydd yn meddwl ei bod yn gyfiawn. Dwi ddim yn gwrando ar y rhai sydd yn gwadu'r efengil. Dwi ddim yn gwrando ar y rhai sydd yn dod ac yn dweud, dwi'n dod gyda fy holl weithredoedd pa mor dda dwi. Na, y nydd fy nghyfyngder y llefaf arnat, pam canis gwrandewi fi. Mae'n gwybod, mae wedi brofi, mae wedi gweld yn eraill, y mae Duw yn dangos trigaredd. A mae'n gwrando arnom. Dyna chi addewid i chi, hyfryd i chi heddi. Os ydych chi yn dan bwysau pechod, fe wneith e wrando arnoch chi. Falle wneith neb arall wrando arnoch chi. Ond fe fydd yr arglwydd yn gwrando arnoch chi. Adnod 13. Canis mawr yw dy drigaredd tuag ata fi. Ac yna hyn. A gwaredaist fy enaid o uffern isod. Mawr o drigaredd. Falle'r rhai yn dweud, dal i dweud, ydw i ddim yn heiddi dim. Chi'n gwybod beth allan ni fod i dweud, a dwi wedi dweud trwy gydol y neges yma, am yr rhai sydd yn mynd i dderbyn, dydych chi ddim yn ei heiddi fe, ond hyd yn oed ar ddiwedd oedfa fel hon, fe fydd yna rai dal yn dweud efallai, ond dwi ddim yn ei heiddi fe. Wel, wrth gwrs dydych chi ddim yn ei heiddi fe, ond dyna beth sydd yn rhoi chi yn ymhlith yr rhai sydd yn gallu cael gwrandawiad, yw sylweddoli nad ydych chi'n heiddi trigaredd. Dyna yw gras. Os ych chi'n meddwl bod chi'n mynd i heiddi gras, dydych chi ddim wedi deall. Mae rhaid i chi ddod i'r pwynt lle ydych chi'n gweld dydw i ddim yn ei heiddi fe, ac efallai bod chi wedi cael oes gyfan o troi cefn arno fe, yr holl freintiau chi wedi gael. Mae Duw yn llawn trigaredd, ac mae e am eich gwaredu, mae e am waredu eich enaid o uffern. Fe fydd yn achub y sawl a ddaw ato,
ac a geisiau wyneb, ac a geilw arno am drigaredd. Fy hoff adnod yn yr ysgrythyr y geir yn Ioan 6 adnod 37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Dyna i chi drigaredd. Ac yn yr oes yma fe allai fod rhai yn gwrando ar y we, ac efallai'n teimlo fedrai ddim dod i'r oedfa, achos fi sy'n o'r blaen am flynyddoedd efallai. Ac nawr dwi wedi gwrthod, a sut fedra i ddod? Ar ôl y gwrthod, ar ôl yr herio, ar ôl codi dwrn at Duw, ar ôl hyd yn oed dweud dwi ddim yn credu mewn Duw, ar ôl hyd yn oed dweud dwi eisiau byw i fi fy hunan. Sut fedra i ddod? Ond yna mae'r salm yma'n dweud wrth gwrs fedrwch chi ddod. Pam y mae e'n dda, ac yn faddeigar, ac yn llawn trigaredd. Ac yr adnod na yn Ioan 6, adnod 37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi, a ddaw ata fi, a hwn yw'r darn, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Pam? Dwi ddim yn gallu'ch troi chi ffwrdd. Pam? Y mae e'n llawn trigaredd. Fe sydd wedi'ch dod â chi mewn y lle cyntaf. Fe sydd wedi peri'ch llygaid cael ei hagor. Ond i bai am ei ras ef, byddech chi dal yn y tywyllwch ac ddim eisiau'r goleuni. Ond mae'r ffaith eich bod wedi gweld eich pechod yn arwydd ei fod e wedi agor eich llygaid. Ac os yw e wedi agor eich llygaid, yna y mae e'n arwain eich traed at y groes. Ac i'r sawl a ddaw at y groes, dan arweiniad yr arglwydd, ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. Felly beth sydd eisiau chi wneud? Dewch ato, trafod cyfle, galwch arno. Pam gan ei fod yn llawn cariad a thrigaredd, ac hefyd gan ei fod yn aros amdanoch gyda'r pardwn. Lle chi ddychmygu'r peth? Bydd rhyw lyfr fel hyn. Ych bod yn dod at droed y groes, ac mae'n barod gyda'r llyfr yn ei law. Ac yna mae'n troi at y dudalen lle mae'ch enw chi, a mae'n barod i dynnu'r dudalen allan. A chi'n dweud, wel, mi eisiau sgwennu'r enw mewn i wneud yn siŵr ta person iawn i sa eisiau dod at dragwyddoldeb. A na, mae'r enw na, ond dwi ti ddim wedi sgwennu. Sgwennu sef y cynseiliad y byd. Beth am yr amser? Mae yn awr heddi. Mae'r union amser. Newid troi hanner awr 4 ar bnawn di Sul. A beth ni'n gallu cofio'r dyddiad, bydd ni'n rhoi dyddiad i chi hefyd. Ond dwi wedi blino, trydydd o Fedi fi'n credu, 2017, 2017, trydydd o Fedi, 5 munud ar 20 be falle bod yna rhywun fan hyn, neu rhywun ar y we, dyna chi ras, bod yna rhai o'n plant ni, rhai o'n teuluoedd ni, rhai o'n cydweithwyr ni, nawr, 5 munud ar 25, ar y we, yn gwrando, ac yn euog, yn llwythog o bechod, ac yn dweud, oes na gobeth, a'r ateb yw, oes, ma na obeth, achos wedi dod at yr arglwydd, a galw, byd i garog i, ma beth sy'n digwydd, mae'r arglwydd yn dod, a mae'r pardwn yma'n barod, ac mae'n aros amdano chi, ac dyna chi faddeiant. Mae'r faddeiant yn dod yn syth. Ac mae'r sicrwydd yna, mae'r pardwn yma, mae yno yn y nefoedd nawr. Dyna chi wirth, mae'ch enwau chi, os ych chi wedi dod at y groes, os ych chi wedi dod yn llwythog ac yn eog a droed y groes, yno yn y nefoedd, i ni methu ymgyffred yn llawn nag i ni, ond yno ar yr orsedd, y mae gan Duw ei lyfr, ac yn y llyfr mae'ch enw chi, ac ar y papur mae'ch enw, y dyddiad, a'r amser, a'r amgylchiadau, pan deithoch chi a derbyn o'r gras ac o'r maddeiant. O na mor hyfryd petai e heddi. Be newch chi? Ydych chi'n mynd i fynd ôl a dadled, ydych chi ddim yn heiddi fe? Wel, os felly, defnyddiwch y 5 adnod a darllenwch e drwy'r nos. Canis ti o arglwydd ydwyd dda a maddeigar ac o fawr trigaredd. I bwy? I'r rhai oll a alwant arnat. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am dy ddaioni, am dy gariad, am dy drigaredd, am y ffaith yr wyt ti'n maddau pechodau fel ein pechodau ni. Ac fod modd i ni fod yn wynach na'r eira yn dy olwg di, ac i gael gwisgo clogin cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Dyna i chi drigaredd, dyna gariad fel y moroedd, tosti'r ieithau fel y llu. O Dduw, i ni yn gofyn i ti ddangos drigaredd a rai heddi,
ac y byddu di yn cael yr holl fawl a'r clod. Teir dyn plith, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen yn gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 536, Iesu cyfaill fennau di, gad i'm ffoi idd fynwes gref, trafod tonau'n codi'n llu ar y storm yn rhwygo'r nef, cudd fi geidwad oni ddaw terfyn y tymhesloedd maith, dwg fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith. 536 gen i sefyll i'w chanu. Cyfiawn sanctaidd ydw ti mynnau'n llawn o bechod cas, llawn o dwyll a bai o'i fi, tithau'n ddiw pob gwir a gras. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth. Amen.